Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke siza nee-players eziyi-5 ke okanye ezintlanu zeqela leKaizer Chiefs ekujonge kuzinto okubana ke zakuphakamisa iKaizer Chiefs kuleli kwenza into okubana ke amakhosi abe nento azothi ayibeke phaa eNaturena phantsi phezu kwezandla zikaTshintsha Guluva. Ezi players ke baphulaphula bathe bazibalula ke nguBrandon Peterson, nguGlody Lelepo, nguDa Silva, nguMduduzi Shabalala, Eden McCarthy. Xa sibabalula ke sawuqala phaa ngoBrandon Peterson kuthiwa ke isakhono sakhe nangeperformance yakhe njengokubana ke eyilida kuqala leKaizer Chiefs kuthiwa kulendela into okubana ke ibe nguye kozodlala indima kwezi matches shekile njengoba neyadwa okubana ke iKaizer Chiefs ithemba layo sekuyile league kuphela. Abasenathemba elingelinye abafana abadala abangonwabisa ngalo abalandeli kunye ke nesikhulu sabo uKaizer Motaung. Kuthiwa ke uBrandon Peterson njengoba neyadwa okubana ke ngomnye wogolkeeper abaperforme kakuhle kakhulu lesizini and ngomnye wogolkeeper okukoro kancinci kuye, njengoba ke elithemba kuthiwa mhlawumbi iperformance yakhe ingayinceda iKaizer Chiefs ke izibone iphakamisa iBetway Premiership. Sibhekise phaa kuDa Silva, kuthiwa uDa Silva njengoba umfana omdala engiyena kulida ngamanqaku phaa kwiqela leKaizer Chiefs kulinde into yokubana ke aphakamise ngakumbi athele amanqaku, ngoba la anawo asemancinci kakhulu into yokubana ke angakwazi bayiphakamise iKaizer Chiefs. Kodwa ke kuba kungiyena umntu ubonakala ngathi ungiyena ke ubona umnatha uzothi ga ngoku phaa kwiqela leKaizer Chiefs bathi ke ingangiyena ke naye xa enophakamisa awabone amanqaku okanye ke awubone umnatha, mhlawumbi angayinceda iKaizer Chiefs ke ikwazi into yokubana ilale neBetway Premiership. Sigqithe ke kuye sekumduduzi Shabalala. Kuthiwa ke umduduzi uGudi ekuathekeni, uGudi umfana omdala ekupaseni nasekucreateni ama-goals kwiKaizer Chiefs kule sizini. Kuthiwa ke ngoku iKaizer Chiefs ke ingazibona ixhomekeka kule nkokanyana na-22 years, ngoba yiyona ingathi ke ingundaba mlonyeni ibingalungisa nje xa ifumana amathuba iwasebenzise. Uba nje ingalungisa nje into yokubana ku-finishing yayo iyazi into yokubana lonke ithuba elifumanayo ilivalele emnatheni. Ngokwenza njalo ungomnye ongayithathi iKaizer Chiefs ke ayiphumelelise le Betway Premiership. Akutsho mna baphulaphuli ke kutsho iingcali zebhola elikhulu ke eMzantsi Afrika. Sijonge phaa ku-Eden McCarthy. Kuthiwa ke ngomnye ke wee-defenders, ii-centre backs zeKaizer Chiefs ke eziqalayo ukuhluma kule sizini, eziqalayo ukubonakala kule sizini, kodwa imisebenzi yakhe iyazichaza into yokubana kumfana omdala ngomnye wabantu ke abavimbayo phaa ngasemva abenze iKaizer Chiefs lokubana ke phaa kuBrandon Peterson kungakorwa kakhulu, ube negalelo. Xa enoqhubeleka enze kanjalo ungomnye ke ongale galelo yokubeni iKaizer Chiefs ke ingayiphakamisa iBetway Premiership. Baqhubeleka ngelithi ke uba ngabuyela kula performance njengoba bekuqala iligi apho wayebazi i-man of the match, iimatshi zade zantathu zilandelelana, kuthi ungomnye ke wayenegalelo elikhulu apha ke uKaizer Chiefs ke xa kuqala le season. Futhi ke kangaphinda lilahle elo galelo lakhe uEden McCarthy. Bathi ke bambala ke kwii-players ke ezingaphakamisa iKaizer Chiefs inikeze iBetway Premiership. Singene kuGlody Lelepo. Bathi ke uGlody Lelepo umfana omdala ngomnye wabadlali obothusa kakhulu, ngoba izinto azenzayo nemimangaliso ayenzayo iyayiphumelelisa iKaizer Chiefs. Umfana omdala njengobekhenketha ngasemacaleni phaa yiwinga kumfana omdala, njengobekhenketha ecaleni
unamaxesha kongena phana phakathi afaka amanqaku kuthiwa ke laa ndlela yakhe yokudlala uGlory Lepo ingayenza into yokubana iKaizer Chiefs ke izibone iphakamisa iligi, ngoba ungomnye wabadlali abadume ngokufaka amanqaku kwiKaizer Chiefs umfana omdala, futhi ke akoyiki ngokoyikiswa pha uGlory Lepo. Bathi xa bembalula ke bayambala naye kubadlali iKaizer Chiefs ke exhomekeke kubo into yokubana ke baphefome kakuhle enzele iKaizer Chiefs izibone iphakamisa iBetway Premiership. Ndifuna ke ndive kunike nina ke baphulaphula into yokubana ingaba nani yangqinelana na nalo mbono, kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.